anak na banhaw, gibautismohan sa Dios, gibalaan sa ulo. Kristo lang ginamuhi iyang ulusang, upang iyang mikayab natulog sa kawan. Katuturan ang slawa si Kristo ra mismo, Diyos nun sama ni Kristo sa tanan nga butang. Kanang bahin kinahanglan magagis kalbaryo, itukod sa pagkabanhaw bilingon nga bato. Sinaiya niya usa-usang Diyos Ginoo, Espiritu pagtuo, paglaom bautismo, Diyos Trinidad na sulod usara kalawas, sa pagtuo na usa paglaom si Maya. Tanang mga bahin niya gikan sa kanasuran, bisan sang mata nga usahon niyang tanan. Wanay huliyong hintil agalon ulikon, way ubos udong galon bagong tao Kristo ra. Usa lang si universo sa lupa na daya, usa kadapit usa sukara na lukan. Mga kuskaw galingon pag dumalas dapit, apan sa pagkikaw dito sa universo. Iglesias mataglo kalulaway sa syudad, sa tanan nga bahin yun syudad gipadayag. Kristo sugang magsilap, Diyos na sudahayag, tangkawang masang na mundang way